Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup. Songon i age inang, bapa inang na maposo na i rumah, selamat beribadah ma hubanta haganup. Jadi sadari on ibadahta model B. Pengakuan iman ibuat humbani Apostolikum. Sadari on ilaksanahon do homa pelantikan panitia Natal. Terima kasih. Riap ma hita jongjong. Rohangku Bamu, o Tuhanku, manrogop ahu manombah Ham. Patalup Ham ahu, o Tuhanku, pasusi papansing Ham ahu. Sai husombah Ham, husombah Ham, sai husombah Ham, husombah Ham, Ham Tuhan na pansing, pansing roha. Ham Tuhan na pansing, pansing roha. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion, ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongahnami, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonMu hu bennami, janah ase lambin tambah haporsayaonnami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluhnami. Tangihon Ham ma hanami, halani AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita Haleluya nomor 4, ayat 1 pakon 2. Puji Jahowa na sangap anjaha mardoham. Hita ganup. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus hu bagas uhurnami. Ham do na patobuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarpaonopkon hanami dosa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidup ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya hubani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do AnakNa na sasada in iberehon, ase ulang magou haganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Paima iadongkon pelantikan, mandoding hita use Haleluya nomor 28, ayat 1 tambah 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontus Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul Ia siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Masuki hita ma pelantikan panitia Natal. Sanggah mandoding holi Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3, hubani na dob tarpilih sebagai panitia Natal, hu lobei ma nasiam. Mandoding hita Haleluya nomor 375, ayat 1 pakon ayat 3. Nasiam hasoman sahaporsayaon, dalam rangka mempersiapkan perayaan partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus, marhite perayaan Natal, ibentuk hurianta do panitia Natal na mangkobaskon haganup na marpardomuan hubani acara ai. Marhite panitia on, iarapkon do boi lobih khusus mamingkirhon dalan laho mambahen acara Natal, ase boi mardalan ibagas na dear. Ase boi torsa pardalan ni horja in, itotapkon do na gabe panitia. Domu hujai, jongjong do nuan ijon sidea na dob tarpilih gabe panitia Natal, panitia Natal gabungan bapa pakon inang, panitia Natal seksi na maposo, sonai homa panitia Natal seksi sekolah minggu bani tahun 2020 on, laho manjalo tugas, wewenang, pakon tanggung jawab domu hubani aturan ni GKPS pasal ai. Horja ampa tanggung jawab. Nasiam na dob tarpilih gabe panitia Natal seksi jemaat on, bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani majelis jemaat do nasiam martanggung jawab tiba rapat anggota seksi kategorial, kecuali panitia Natal seksi sekolah minggu jemaat. Halani lang adong rapat anggota, tapi langsung hubani majelis jemaat. Gabe hasoman sahorja do nasiam, rap pakon haganup parhorja ni kuria i kuria on. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam sadari on. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria na iondoskon hubani nasiam, ase dear mardalan perayaan Natal bani tahun on ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenan bani pargoluh ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruon ma nasiam bani pagori na iondoskon hubani nasiam. Halani ai parlahohon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Sungkun-sungkun pakon pangakuon. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe panitia Natal gabungan bapa pakon inang, panitia Natal na maposo, pakon panitia Natal seksi sekolah minggu GKPS Jemaat Khusus Sijantung on, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa manjalankon horja in. Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Eak, sonai do bulat ni uhurnami. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsirhon pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai, hatahon nasiam ma pangakuon pakon janji nasiam. Mangaku do hanami bahasa Naibata do mandilo hanami marhitei kuriaNi laho mandalankon horja pangidangion, gabe panitia Natal gabungan bapa pakon inang, panitia Natal seksi naposo, sonai homa panitia Natal seksi sekolah minggu GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Marjanji do hanami mandalankon horja in ibagas malas ni uhur, paketahon pakon tanggung jawab. Sirsir do hanami ipagolpa ampa ipodahi bahen hatotorsa ni horja pangidangion na niondoskon hubannami. Mandoding hita use, Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon ayat 4. Huondoskon bani Jesus. Domma tangkas ibogei hita, sonai pangakuon pakon janji ni hasomanta on mandalankon horja pangindangion na iondoskon hubani sidea. Sonari tangar hita ma SK panitia. Surat Keputusan Pimpinan Harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, nomor 23 A.2.4 Romawi 11 2020, tentang pengangkatan Panitia Natal Gabungan Bapa pakon Inang, Panitia Natal na maposo, Panitia Natal Sekolah Minggu i GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Pimpinan Majelis Jemaat Jemaat Khusus Cijantung menimbang bahwa perlu dibentuk kepanitiaan untuk mempersiapkan perayaan Natal gabungan Bapa pakon Inang na maposo, sonai homa Sekolah Minggu i GKPS Jemaat Khusus Cijantung tahun 2020 yang telah dipilih melalui rapat. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, tata kerja Majelis Pelayan Jemaat Khusus Cijantung, memperhatikan hasil rapat pengurus Bapa Inang pakon na maposo, rap pakon pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung bani tanggal 15 November 2020 i GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat Panitia Natal Gabungan Bapa Inang, Panitia Natal na maposo, pakon Panitia Natal Sekolah Minggu i GKPS Jemaat Khusus Cijantung tahun 2020, goranni terlampir. Kedua, keputusan mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, dengan catatan akan dibetulkan apabila ada kesalahan di kemudian hari. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 29 November 2020, pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, Ketua Pengantar Jemaat, Sintua John Hartman Sinaga, Samas Johnson Damanik, Sekretaris Jemaat. Lampiran surat keputusan. Panitia Natal Gabungan Bapa Inang, Ketua, Nyonya Milda Gultom, Wakil Ketua, Sintua Nurita Saragih pakon Sintua Moris Purba. Sekretaris, Bapa Oberus Sipayung. Wakil Sekretaris, Samas Neliwati Surbakti pakon Bapa Denis Damanik. Bendahara, Sintua Musa Damanik. Wakil Bendahara, Samas Benauli Tondang pakon Bapa Rudianto Sumbayak. Seksi acara, Nyonya Rika Sinaga, Pendeta Oberlin Silalahi, Nyonya Arina Sinaga dari Multimedia. Seksi musik, Samas Ramos Hutagalung. Seksi perlengkapan, Sintua Jaren Saragih, Sintua Jasirman Simarmata, Sintua Barmen Damanik, Bapa Octavianus Hutajulu. Seksi konsumsi, Nyonya Rosita Munte, Nyonya Henny Sitio, Nyonya Aslinar Damanik, Nyonya Barmen Damanik. Seksi keamanan, Bapak Lambok Siregar, Bapak Putra Pinem. seksi dokumentasi, semua tim multimedia. Lampiran surat keputusan Panitia Natal Seksi Namaposo. Ketua Jordan Sipayung, Wakil Ketua Christine Nainggolan, Sekretaris Indriani Sipayung, Bendahara Sofia Sinaga. Seksi acara, Koordinator Cindy Galatia Simarmata, Janet Marietta Simanjorang, Mega Dolorosa Sinaga, Jordinho Sipayung, Apriliando Rodo Saragi. Seksi Publikasi, Dokumentasi, dan Multimedia. Koordinator Gabriel Ricardo Lingga, Ronan Felix Munte, Fania Sinaga, Rina Febriana Sipayung, Elsa Gracia Damanik, Dian Clarissa Damanik. Seksi Perlengkapan, Koordinator Epan Hutapea, Resa Ahimsa Tondang, Wahyu Fernando Turnip. Seksi Konsumsi, Koordinator Kristi Marta Damanik, Relita Rebecca Saragih, Kristio Rabi Nainggolan. Seksi Gugus COVID-19 dan Keamanan, Koordinator Anju Purba. Lampiran surat keputusan Panitia Natal Seksi Sekolah Minggu. Ketua Hanna Sitopu. Seksi Acara, Koordinator Kak Indri Sipayung. Anggotanya Kak Glory Simarmata, Kak Silpi Saragih, Kak Ina Purba, Kak Cindy Simarmata, Bang Simon Saragih, Bang Hendra Purba, Bang Kornel Sitopu. Seksi Hadiah, Koordinator Kak Ita Damanik, anggotanya Kak Lenny Sidauruk. Seksi Dekorasi, Koordinator Kak Mega Sinaga dengan anggota Kak Natali Girsang, Kak Anju Purba, Kak Hanna Sitopu. Seksi Multimedia, Koordinator Kak Apri Tondang dengan anggota Bang Jordan Sipayung dan Bang Rian Simbolon. Terima kasih. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 29 November 2020, nalantik ma nasiam Panitia Natal Gabungan Bapa pakon Inang, Panitia Natal Seksi Namaposo, sonai homa Panitia Natal Seksi Sekolah Minggu GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhite horja ni juak-juak-Mu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, sonai homa panitia na adong i rumah, na dob ipabangkit kuria-Mu gabe panitia Natal i jemaat on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur, janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol marhite horja ni sidea, Boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear, dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma. Ase lambin marsangap, janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Nasiam hasoman, huria GKPS Jemaat Khusus Cijantung, na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Atas nama Majelis Jemaat GKPS Jemaat Khusus Cijantung, hatahonnami ma, selamat mandalankon horja pangidangion selaku Panitia Natal Gabungan Bapa pakon Inang, Panitia Natal Seksi na Maposo, sonai homa Panitia Natal Seksi Sekolah Minggu GKPS Jemaat Khusus Cijantung. Sonari padompak nasiam ma hubani hurianta. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma sidea Panitia Natal mewakili haganup Panitia Natal bani tahun 2020 on. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhite tonggo, saran-saran, sonai homa gogoh ampa pambahenan. Pitah marhite idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhite horja pangidangion ni sidea. Terima kasih. Hubani nasiam na dob tarpilih, secara simbolis iondoskon hanami ma SK on hubani nasiam tene. Jadi, dear, boi ma hundul nasiam. Terima kasih. Dear, sebelum tingting, ibere hanami lobei marsahap sekretaris jemaat. Shalom, horas ma banta ganupan. Songon na somal barita on ibasahon bani ujung taon kuria, ai ma bani minggu na salpu. Tapi halani na minggu na salpu hita bergabung bani ibadah GKPS Pusat, marhiteihon ni pelantikan ni pengurus pusat na dob tarpilih. Jadi sonari ma ibasahon hanami barita ujung tahun kuria, lang bermaksud manungguli pusok ni uhur nasiam, tapi ase mardingat do hita bani sidea na dob parlobei, na ongga rup pakon hita i kuria on. Hubani nasiam keluarga na dob itadingkon hinaholongan ni uhurta, totap ma nasiam ibagas holong hubani Tuhan, janah tongtong marpangarapan hubani Tuhan. Isobut hanami na parlobei, ai ma Bapa Idris Deribel Sumbayak, marujung goluh bani tanggal 17 Maret 2020, jemaat tahun sektor 2. Na paduahon, Bapa Arepilson Munte, marujung goluh bani tanggal 1 Juni 2020, jemaat tahun sektor 3. Na patoluhon, niombah Ucok Saragih, ai ma niombah ni Bapak Jupriandi Saragih, marujung goluh bani tanggal 26 Juni 2020, jemaat tahun sektor 3. Pakon Bapak Joner Girsang, marujung goluh bani tanggal 3 September 2020, jemaat tahun sektor 1. On ma barita ujung tahun kuria banta na ibasahon hanami, piga-piga hasomanta na manadingkon hita bani tahun 2020 on. Sai andohar, Tuhan ma na mangkasomani ronsi tongtong na mambere pangapoh hubani nasiam keluarga na itadingkon. Tarima kasih ma. Salom. Sonari das ma hita hubani tingting na masa pakon na sihol sipamasaon ibagas minggu on. Jadwal kegiatan rutin. Sermon lokal, hari Selasa tanggal 1 Desember 2020, mulai jam 19 WIB melalui Zoom. PA seksi wanita bani hari Rabu tanggal 2 Desember 2020, mulai pukul 19 WIB, janah on ma na terakhir tahun on, na martugas na melayani pengurus, totap melalui Zoom. Panitia Natal. Domma tarpilih panitia Natal seksi-seksi untuk tahun 2020, janah sadari on domma ilantik ibagas kebaktian. Jadwal perayaan Natal. Natal seksi sekolah minggu bani tanggal 13 Desember 2020, masuk jam 8 WIB. Ase ulang lupa hita orang tua pasingatkon tanggal 13 Desember 2020. Natal seksi naposo tanggal 26 Desember 2020, parmasuk ni jam 10 WIB. Natal gabungan bapa pakon inang tanggal 20 Desember 2020, parmasuk ni jam 10 WIB. Toktok riap untuk Natal gabungan bapa pakon inang, ai ma 100.000 per keluarga, dear ase patumpu hita hu bendahara sektor, janah boi homa itransfer hu rekening kuriata. Paduahon, sintua emeritus. Terhitung mulai sadari on Minggu 29 November 2020. Jadi sintua emeritus ma sintuanta, Sintua Nehen Munte. Tarima kasih ma hatahononta bani pelayanan ni sadokah on i kuriata. Patoluhon, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni Bapa Saut Halomoan Tampubolon, Bapa simatua ni Santo Zulpandi Pardomuan Sitopu, bani tanggal 27 November 2020 i Medan. Marujung goluh Inang Merisa Regina boru Simarmata, inang sinrumah ni Bapa Januardi Purba, bani tanggal 27 November 2020 i Pematang Siantar, janah langsung iboan hu huta Haranggaol. Tonggohon hita hasomanta na ibagas pusok ni uhur on, ase ipargogohi Tuhan janah podas sidea tarapoh. Horja banggal na pansing. Sihol adongkonon do horja banggal na pansing secara bergantian per sektor. Minggu tanggal 6 Desember 2020, Kuria Sektor 1. Iulangkon hanami, Minggu tanggal 6 Desember 2020, Kuria Sektor 1. Minggu tanggal 13 Desember 2020, Kuria Sektor 2. Iulangkon hanami use, Minggu 13 Desember 2020, Kuria Sektor 2. Minggu 20 Desember 2020, Kuria Sektor 3. Iulangkon hanami, Minggu 20 Desember 2020, Kuria Sektor 3. Minggu tanggal 27 Desember 2020, Kuria Sektor 4. Iulangkon hanami, Minggu tanggal 27 Desember 2020, Kuria Sektor 4. Kamis tanggal 25 Desember 2020, haganup lansia. Iulangkon hanami, Kamis tanggal 25 Desember 2020, haganup lansia. Jumat 26 Desember 2020, haganup na maposo. Rapat evaluasi dan perencanaan program kerja tahun 2021. Bani ari Minggu sadari on 29 November, sihol adongkonon do rapat majelis parhorja atap rapat evaluasi program kerja dan keuangan Agustus sampai bulan Oktober 2020. Pakon manusun program kerja, sonai homa rencana anggaran pakon belanja 2021. Ipungkah jam 10 WIB melalui virtual Zoom. Link i-share i grup parhorja, halani penting acara on. Dear ase bergabung ma hita haganup. Kas gereja. Setiap hari Sabtu jam 9.30 sampai jam 12, kas gereja kita tetap dibuka kepada kita yang mau menyetorkan persembahan partonggoan, persembahan ibadah minggu, dan persembahan bulanan bisa diantar ke gereja melalui bendahara jemaat, atau bisa juga langsung transfer ke rekening gereja kita. Rekening gereja kita ada di halaman depan warta jemaat ini. Sekolah Minggu bernyanyi. Telah terlaksana dengan baik acara Sekolah Minggu bernyanyi yang menampilkan kelas balita, kelas kecil, kelas sedang, kelas remaja, juga kelas marguru. Mari kita dukung sekolah minggu kita dengan berdonasi ke seksi sekolah minggu. Bisa ditransfer ke bendahara jemaat dan dikonfirmasi ke Kak Apri Damanik. Nomor HP 081213603726. Mari kita dukung masa depan gereja kita, yaitu sekolah minggu. Sharing dan playing, tim pelayanan anak sekolah minggu difabel. GKPS Distrik 7 mengadakan acara sharing dan playing hubani orang tua na adong niombahni berkebutuhan khusus. Iontang bani acara on bani ari Minggu tanggal 29 November 2020 jam 13 sampai dengan jam 16 WIB melalui Zoom meeting. Meeting ID 640 98 33 6958. Episode Distrik 7. Narasumber Pandita Edi Jasin Saragih pakon Ibu Esther Teri Silalahi. Ase sonai ma, terima kasih, tarpuji ma Tuhanta. Paima mandoding hita Haleluya nomor 29, ase dear ibere hanami panorang vokal grup humbani seksi Bapak. Di tengah ombak dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah Dia tak mampu. Yesus, perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus, perhatikan setiap tetesan air mata. Ia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Bagaikan kapal yang diombang-ambingkan, mengharap kasih-Nya seolah-olah Dia dak mampu. Yesus perhatikan kehidupan setiap orang yang sudah rusak dibetulkan dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan setiap tetesan air mata. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Paima manangar ambilan hita humbani Inang Pendeta Elfrida Saragi, mandoding hita Haleluya nomor 29, ayat 1 tambah 3. Shalom hubanta haganupan. Ya, khususni hubani Hita haganupan kuria GKPS Cijantung, baik na beribadah i gareja on bani panorang on, sonai homa age hubani nasiam kuria na hinaholongan na beribadah i rumahta bei. Tuhan Yesus memberkati. Hita haganupan, hata ni Naibata bani Minggu Advent hubanta na parlobei bani panorang on, ai ma tarsurat bani Psalmen 24, Psalmen 24, mamungkah ma ai ayat 7 das hubani ayat 10. Psalmen 24 ayat 7 das hubani ayat 10. Sonon ma isuratkon ijai. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Ipagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa Sebaot, Ia do Raja ni hamuliaon. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan Jesus, selamat Advent ma hubanta haganupan. Ia malas uhur halani ibere Tuhan ope hagoluhan on hubanta, sehingga boi hita masuk bani Advent na parlobei bani tahun 2020. Tene. Halani anggo ipardiatei hita, buei do hasomanta na lang boi das bani Minggu Advent na parlobei on. Jadi on bukan kebetulan kita masih hidup, tapi haganupan ai adalah ibagas kuasa ni Tuhan, Sang Pemilik kehidupan. Nini bani teksta ijon, bani Psalmen 24 on. Isobut ijai dob konsi, nah, kan ai do. Dob konsi sah Raja Daud gabe raja, maka horja na parlobei anjaha na tang siporlunan sihorjahononni, ai ma mamboban poti parpadanan hu Jerusalem. Dan inilah pekerjaan yang pertama dan terutama. Mamboan poti parpadanan ai mulak hu Jerusalem. Itulah Daud. Mase porlu tabut perjanjian ai? Mase sonai harga ni poti parpadanan ai? Bapa inang, memang jelas do isobut ijai bahwa poti parpadanan itu adalah tanda penyertaan Tuhan. Ija adong poti parpadanan, ijai do adong pangkasomanion ni Naibata. Di situ ada Tuhan. Berarti tidak ada tabut perjanjian, berarti tidak ada penyertaan Tuhan. Sonai ma pemahaman ni halak Israel bani panorang ai, termasuk Raja Daud. Termasuk Raja Daud. Nah, halani ai, nini bani teksta ijon, Psalmen 24 on, on ma sada doding na igubah oleh Raja Daud ketika ia berhasil mamboan poti parpadanan han rumah ni Obed Edom hu Jerusalem. Jadi ini adalah nyanyian sorak kemenangan, sorak kegembiraan. Dan on lang pitah manggambarhon hamonangon ni bangsa Israel di bawah kuasa Tuhan, tapi ketika berhasil poti parpadanan ai ialop hun rumah ni Obed Edom, mardalan ma sidea dengan barisan berarak-arakan das hu Jerusalem. Anjaha paima masuk hu kota Jerusalem, sidea harus melalui kota benteng Jerusalem. Ijai ma idodingkon Psalmen 24 on. Halani ai, nini bani teksta ijon, Psalmen on adalah sebagai tanda bahwa poti ai domma das i Jerusalem. Anjaha Psalmen 24 on ini idodingkon secara marsibalos-balosan. Marsibalos-balosan. Inilah sebagai ungkapan kegembiraan, sukacita ni sidea, halani bani pangahap ni sidea, ini adalah kemenangan Tuhan. Kemenangan Tuhan i tonga-tonga ni bangsa Israel. Halani ai bapa inang, nini ijon, adong do tolu ipasingat marhiteihon ni Psalmen 24 on. I tonga-tonga ni doding kemenangan ai, adong tolu hak istimewa ni hita na porsaya. Ada tiga hak istimewa kita yang percaya, mangihutkon Psalmen 24. Na parlobei igoran songon on. Tuhan adalah pemilik kehidupan dan kita adalah penatalayan kehidupan. On ma hak istimewa ni hita jolma. Kita bukan pemilik, kita hanya penatalayan. Pajenges-jengeskon kehidupan on. Ai dassa hita. Menatalayan kehidupan supaya tertib, teratur, itu kita. Tapi ingat, kita bukan pemilik kehidupan. Pemilik kehidupan hanyalah Tuhan Jahowa Sebaot. On ma nongkan ai na pertama ge ihatahon nini kan, bani ayat 1 pakon bani ayat 2 Psalmen on. Ijai ihatahon haganupan umat Israel mandodingkon ayat 1 pakon ayat 2. Nini ijai, Jahowa do simada tanoh on pakon haganup isini, dunia on pakon sagala na mangianskonsi. Ia do na pajonamkonsi i atas ni laut, anjaha ipatotap do i atas ni bah mardalan. Itu pengakuan umat, bahwa Jahowa adalah pemilik dunia ini, pemilik haganupan na dong i tanoh on, dan Dia adalah pemilik sang kehidupan. Kita hanya penatalayan ciptaan ni Naibata. Ai ma ase nini kan, kuasai ma, kelolalah. Tapi ibagas na menguasai totap do ibagas tanggung jawab bani Tuhan Naibata. Isobut ijon bahwa bumi ini adalah teater yang mempertontonkan keagungan Tuhan. Bumi on adalah teater yang mempertontonkan keagungan Tuhan. Anggo inonoi ham hu atas, luar biasa tumang. Begitu indahnya ciptaan Tuhan i awang-awang ai. Teater. Nonoi ham suan-suanan, bagaimana indahnya suan-suanan ai, ibotoh do ho masa di haripan orang marbuah, mambere bunga pakon na lang, adakah manusia yang mampu mambaen na sonai ai? Pareksa hita kehidupanta. Wah, ini adalah teater. Bumi ini adalah teater yang mempertontonkan keagungan Tuhan. Tidak ada manusia yang bisa menyerupai songon Tuhan ai. Ibaen do dua matanta, dua pinggol, dua ruang ni igung, sada pamangan. Ini indah hidup ini. Jenges, boi hita marsididahan, jenges. Anjaha isobut ijai, ibagas teater on, kita manusia adalah pemain. Ai ma nongkan ai, menatalayan ciptaan ni Naibata. Kita pemain. Sutradaranya siapa? Tuhan. Lang adong jolma na gabe sutradara. Anggo jolma do na gabe sutradara, ibotoh do aha ending ni kehidupanni. Ibotoh do aha ending ni kehidupanni. Kapan, di mana, dengan cara bagaimana, ibotoh do ai. Anggo jolma sutradarani. Tapi bukan manusia sutradara. Tapi yang menjadi sutradara adalah Tuhan. Sehingga kita tidak tahu bagaimana ending kehidupan kita. Di mana? Untuk kehidupan patar pe lang ibotoh kita sonaha rumangni. Hanya kita bisa melihat sampai saat ini, oh, sampai saat on sonon ma hape kehidupanku, itu saja. 5 menit tongkin nari lang adong na mambotoh bagaimana kehidupanni. Karena apa? Bukan manusia yang menjadi sutradara, tapi yang menjadi sutradara adalah Tuhan, sang pemilik kehidupan. Tuhan, sang pemilik kehidupan. Nah, halani ai, nini ijon, dunia on, apalagi bani zaman sonari on, bahasa hita ge bani media, ra do songon na sosak-sosak kotik-kotik, tene. Apalagi bandingkon hubani barita-barita ni hasomanta ai ge. Nini ijon, dunia mambaen, menawarkon buei ketakutan-ketakutan. Apalagi khusus hubani hita halak Kristen. Banyak ketakutan-ketakutan. Makanya au kadang maraya do membaca media sosial ge. Anggo terganggu haporsayaonku. Malas. Lebih baik saya jalani hidup saya orot hubani Tuhan. Hubasa media sosial songon na sosak au. Hubasa on songon na sosak au. Bagaimana ini? Lang adong iganggu hita sidea, tapi bagaimana? Wah, sosak. Dunia menawarkon buei ketakutan, buei kecemasan. Tapi ingat, sada pe lang ipalopas Naibata mambuat goluh ni anak-anakni tanpa seizin Tuhan. Ise pe halakni na i tanoh on, sonaha pe jagoni na i tanoh on, lang anjai ipalopas Tuhan ai laho mambuat goluh ni anak-anak ni Tuhan tanpa seizin Tuhan. Atap na ipenggal pe leherni nini, on na sonon nini, tanpa seizin Tuhan itu tidak akan diizinkan oleh Tuhan. Kita kan biji mata Tuhan. Kita kan berharga di mata Tuhan. Sehingga lang mungkin ipalopas Tuhan sonin-sonin tumang tanpa seizin-Nya. Ai arga do hita bani Tuhan da. Hassi pe kadang hita kurang menyadari bahwa kita berharga bani Tuhan. Haganupan ibaen Tuhan laho mangkopkop hita on. Tapi kadang kita kurang menyadari. Ninuhurta hidup on otomatis berjalan, tidak. Haganup ibere. Bahkan nini bani Minggu Advent Johannes 3 ayat 16. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do iberehon anakni na sasada in, ase ulang magou ganup na porsaya bani, tapi ase hagoluhan sisadokah ni dokahni. Semua cara ibaen Naibata laho mangkopkop hita, bahkan anakni na sasada ai. Itu tandanya kita berharga di mata Tuhan. Kita adalah biji mata Tuhan. Jadi porinaha pe nini dunia on, porinaha pe nini dunia on, tidak akan diizinkan Tuhan anak-anakni ibuat sonin-sonin tumang, ibunuh sonin-sonin tumang tanpa seizin Tuhan. Sebab Tuhan adalah pemilik kehidupan. Jadi jangan berlagak seperti pemilik kehidupan hita on. Lang ai do. Lang adong i tanganmu hosa ni jolma, lang, i tangan ni Tuhan do ganupan ai. Age ham na manubuhkon, lang i tanganmu hosa ni anakmu, lang, i tangan ni Tuhan do haganupan ai. On ma nini bangsa Israel bani ayat 1 das hubani ayat 2. Ingat, kita pemain, sutradaranya Tuhan. Jadi kita tidak tahu ending kehidupan kita. Tene. Paduahon, nini bani teksta. Kita adalah penyembah Tuhan. Kita adalah penyembah Tuhan. Ihatahon bani teksta ijon, dob konsi idodingkon sidea ayat 1 das hubani ayat 2. Maka nini ijon, pemimpin ibadah, pemimpin ibadah menyambung pujian ai marhiteihon ni ayat 3. Aha nini pemimpin ibadah? Ise do na boi tangkog hu dolok ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani iananni na pansing in? Sasintongni ijon pemimpin ibadah ingin mengajak jemaat, ingin mengarahkon hita on untuk mengevaluasi apakah hidup kita sudah layak di hadapan Tuhan. Iarahkon untuk mengevaluasi, ise do na boi tangkog hu rumah ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani iananni na pansing in? Coba evaluasi ham dirimu. Pantaskah ham tangkog hu dolok ni Naibata? Pantaskah ham jongjong bani iananni na pansing ai? Evaluasi. Dan sesudah dievaluasi, jemaat menjawab. Hita on marbalos marhiteihon ni ayat 4 das hubani ayat 6. Nini ijai, partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoran humbani Naibata na paluahkonsi. Ai ma sundut na sungkun-sungkun pasal Jahowa, na mangindahi bohimu, ham Naibata ni si Jakob. Berarti hita haganupan, nini ijon, mereka mengakui bahwa kita adalah penyembah Tuhan. Sisombah Naibata do hita on. Tontu nini ijon, ase boi naik hu dolok ni Naibata, ase boi jongjong hu ianan ni Naibata, ada kriterianya, ada syaratnya. Jadi lang boi serampangan harosuhmu tumang. Anggo marosuh au naik, naik. Anggo marosuh au jongjong, jongjong. Ija boi sonai? Ada kriterianya. Anjaha isobut nongkan ai kriterianya ai ma partangan na borsih, paruhur na pitah, na so ongga manipu, na salalu mangkawah hubani Naibata. Adong do ham ijai? Boi ma ham masuk ikelompokkon hujai? Lang boi sembarangan. Lang boi seenakni. Hita ganupan, isadari hita do bahwa dunia ini penuh dengan tantangan. Tapi ketika dunia ini penuh dengan tantangan, ijai do hita itempa untuk bisa tetap menjadi penyembah yang benar. Ijai do hita itempa untuk bisa menjadi penyembah yang benar. Anggo iumpamahon ge ijon songon pemain ski. Kan ai do, songon pemain ski ge i laut. Anggo lang adong gilumbang ge, ija adong sodap sidea na marski ai. Anggo lang adong gilumbang. Tapi ketika ada gelombang, maka mereka bermain dengan ayunan gelombang itu. Anggo da ate da sasongon on ge, eng sodap sidea marski ai da. Tapi ketika ada gelombang, i atas ni gelombang ai do sidea mangayun-ayunhon ski ni ai. Dan di situ mereka menikmati indahnya main ski. Jadi naha hita on. Ai ibarat ni hita on, pemain ski do hita on. Songon pemain ski ai do hita on. Artini, ya, kita tetap menikmati hidup di atas gelombang kehidupan ini. I atas ni ai do hita da, ulang i toruh ni, pala i toruh ni hita mogap do. Tapi on ma gilumbang kehidupan on, maningon i atas ni gelombang on do hita. Inikmati hita ma gelombang kehidupan on. Iayun oleh gelombang kehidupan on. Sehingga ijai do hita itompa menjadi penyembah yang setia. Jadi anggo datar da sage goluh on, seng sodap goluh on. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, bulung gadung kasaturu satup ni, heng menarik. Pagi irobus, siang iduda, malam ipuyu-puyu. Anggo ai do saturus ge, ipagoling, ipalangkup, ipagoling, ipalangkup. Daun ubi torus, lang sodap. Tapi iselang-selingi, iselang-selingi, baru mantap. Nah, makani ihatahon ijon, kita diibaratkan seperti pemain ski yang menggunakan gelombang sehingga kita bisa hidup bermain di atasnya. Ai masih bahat do halak, susah pe ia, bisa dinikmatinya susahnya. Marsitaronon pe ia, boi do inikmati sitarononni. Sebab dia apa? Bermain di atas gelombang. Maningon nai do hita on da. Anggo lang sonai lang asik. Lang ai do. Maningon malo do hita bermain di atas gelombang. Anggo lang, lang asik. Ulang. Pilek do sa ia ge, domma songon na borit na parah. Olo, pilek tumang do ia, ma songon na parah na boritni. Nah, ma sonai. Padahal gelombang ai anggo pilek dope otik dope gelombang ai da. Lape dope gelombang na bogos ai. Ijon ma ihatahon. Maka nini ijon, mari kita gunakan gelombang kehidupan untuk bisa sampai kepada takhta Allah yang kudus. Patoluhon. Nini bani teksta ijon, dob konsi ipatugah ise do na boi tangkog. Manongkan ai patugah. Maka ayat 7 das hubani ayat 10, on ma nyanyian bersama umat dengan sang pemimpin. On ma teksta. Jadi haganup ma mandodingkon ai, lang marsibalos-balosan pe, tapi semua mandodingkon. Aha inti ni ayat 7 das hubani ayat 10? Kita adalah pemenang. On ma, kita adalah pemenang. Nongkan ai, bani gelombang ai, lang talu hita halani gilumbang, tapi kita adalah seorang yang menjadi pemenang, yang bisa hidup menari-nari di atas gelombang dan akhirnya menjadi pemenang. On ma ayat 7 das hubani ayat 10. Sonaha carani ase boi hita menjadi pemenang? Kanai ma nongkan ai, taat, setia, ulang poda holsohan, tetap semangat ibagas Tuhan. On ma na ihatahon bani teksta, nini, sada halak pemenang, on do na berhak mangalo-alo parroh ni Jesus Sipaluah. Maka setialah sampai akhir hidupmu. Ai ma na pemenang ai. Anggo gelumbang dong do torus on, sepanjang kita hidup ada ini. Tapi lang otomatis kita menjadi pemenang. Tapi ise na gabe pemenang, ai ma na setia. Janah na setia on do na berhak mangalo-alo parroh ni Tuhan. Advent lobei. Ini mengingatkan kita bahwa kita berada di dua zaman. Zaman pertama, ai ma zaman parroh ni Jesus hu dunia on, marhite partubuhni, ai ma Natal. Zaman paduahon, ai ma zaman eskatologi, parroh ni na paduahalihon. Ija hita, kita berada di antara dua zaman. Ijon ma hita sonari, iayun-ayun oleh gelombang kehidupan on. On ma. Natal sudah kita lalui. Bahkan irayahon hita tiap tahun. Tapi eskatologi belum. Manuju hujon, maka kita berada di antara dua zaman. Zaman parroh ni Jesus na parlobei, Natal, zaman paduahon, eskatologi. Ini yang kita tunggu. Tapi paima das hubani eskatologi, ijon ma nongkan ai ihatahon, kita harus menjadi pemenang. Ihatahon bani teksta ijon, nini bani ayat 7 ai, pagijang ma ulunima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Buka hatimu lebar-lebar. Buka uhurmu. Anggo sadokah ni on, tertunduk do goluhta on. Panonggorta, pingkiranta, haporsayaonta tertuju hubani masalahta, tertuju hubani sitarononta, tertuju pitah hubani kehidupanta. Tapi Advent na parlobei mangkatahon, buka selebar-lebarni. Ase masuk Raja ni hamuliaon, maka bebanmu akan diangkat, keluh kesahmu akan diangkat, maka diganti dengan sukacita. Halani Jesus domma Immanuel. Hita lang mangangkat-angkat poti parpadanan be sonari on. Mase lang mangangkat-angkat poti parpadanan? Karena Immanuel. Jesus sudah ada di dalam kita, di tengah-tengah kita, ija pe hita marianan. Anggo bangsa Israel, tanpa poti parpadanan tidak ada penyertaan Tuhan. Tapi anggo hita, lang mangangkat poti parpadanan hita sonari on. Halani aha? Jesus domma Immanuel. Wah, luar biasa. Luar biasa hita on. Jesus Immanuel. Adong bakku, adong bamu, adong ijon, adong i rumahmu, di mana-mana Dia ada. Nah, halani ai, nini ijon, i tonga-tonga ni situasi on, i tonga-tonga ni situasi kehidupanta, masihkah kita melihat kemuliaan Tuhan? Masihkah kita tetap merasakan bahwa Tuhan itu Immanuel? On ma nongkan ai nini. Pintu gerbang yang sudah berabad-abad tertutup. Anggo ihatahon ai da hauhuron ni jolma, na dob bertahun-tahun tidak mau mendengarkan Tuhan, na dob bertahun-tahun tidak mau peduli dengan Tuhan. Tapi Advent na parlobei ihatahon, on ma saatni, ibuka ma ai, isingkirhon ma ai, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise do nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Nah, hita ganupan nini, mungkin kita masih berharap ada orang-orang yang seperti Kores bani zaman sonari on. Kores yang membebaskan Israel dari perbudakan. Tapi kan Jesus melebihi Kores. Jesus, Ia do berkuasa paluahkon hita humbani haganup beban kehidupan kita. Dan Tuhan ingin memakai siapa saja gabe alatni. Hita on sihol ipake gabe alatni. Tapi ingat kita, nini ijon, setiap orang yang dipakai Tuhan menjadi alat ni pasti untuk kemuliaan Tuhan. Ai pasti do ai tene. Hita on pe, ipake hita gabe alat ni untuk hasangapon ni Naibata do, lang untuk hasangaponta secara pribadi. Halani ai, Advent na parlobei mangkatahon, buang keluh kesahmu. Pori aha pe na paboratkon uhurmu, pikiranta sadari on, mari kita buang. Karena Tuhan akan masuk. Raja ni hamuliaon masuk. Anggo domma masuk Jesus bani pargoluhanta, segala sesuatu yang memberatkan hidup akan menjadi ringan. Sebab Jesus domma mamorsan haganupan. Advent na parlobei paingatkon hita, Tuhan jauh lebih besar dari semua persoalan kehidupan kita, sebab Dia adalah pemilik kehidupan. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Domma ipaingat Kam hanami marhite hataMu. Ase tongon-tongon ma hanami mamakehon haganupan kehidupan nami on, laho mangakui bahwa Ham do pemilik kehidupan nami. Bahasa domma itotapkon Ham hanami gabe penyembah na berani, penyembah na setia di dalam roh dan kebenaran. Janah itotapkon Ham do hanami gabe pemenang, halani Ham do kekuatan nami. Ase Tuhan, patalup Kam hanami bani minggu Advent na parlobei on, mempersiapkon diri nami mangalo-alo, ase boi hanami Tuhan parsimada bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Ham Tuhan Jesus, martonggo do hanami homa hu Bamu untuk haganup kegiatan ni kuriaMu GKPS Jemaat Khusus Cijantung on ibagas na saminggu ke depan. Ase haganupan program na dob itotapkon na maningon sidalankonon, marpasu-pasu ma Ham, ase haganupan in boi dear mardalan, bahen sangap hamuliaon ni goranMu, janah semakin martumbuh homa haporsayaon nami marhite in. Sonai homa ale Tuhan, martonggo do hanami hubani haganup niombah nami, mamungkah humbani bayi das hubani na mahasiswa, sonai ronsi niombah nami na lape dapotan jodoh. Holong ateiMu, pasu-pasu Ham sidea haganup bani bidang kehidupan ni sidea, sehingga totap sidea marasahon Ham adalah Immanuel dalam setiap kehidupan ni sidea. Ronsi orang tua nami na lansia pe, ija marianan, pargogohi, urupi Ham, ase semakin nyata irasahon sidea tanganMu na ganjang in, na mamasu-masu pargoluhon ni sidea, anjaha na mambere kesehatan na tarlobih, mansukupi segala sesuatu na ibutuhkon bani goluh on. Bahkan Tuhan, tarlobih hinorhon ni na masa bannami sonari on, buei do jemaatMu na bergumul, na berdampak hubani ekonomi pakon sosial. On pe, hubani haganup keluarga-keluarga on ale Tuhan, kawahkon Ham, anjaha patangkas Ham homa holongMu hubani sidea, ase ulang mandolei sidea, janah yakin do hanami, semakin ibuka Ham do pintu-pintu berkatMu hubani halak na setia hu Bamu. Tuhan, sonai homa itonggohon hanami do hu Bamu, ai ma hubani keluarga John Wardi Purba pakon ni keluarga Santo Julpandi Sitopu. Ija bani piga-piga minggu na lewat, sidea marpusok ni uhur, halani domma parlobei itadingkon na hinaholongan ni uhur ni sidea. Tuhan, holong ma ateiMu ase keluarga on apoh Kam setiap saat, anjaha boi homa sidea marasahon adong do Ham na mansahap-sahapi sidea, na mambere pikiran na torang, sehingga haganupan sidea Tuhan keluarga on marasahon i tonga-tonga ni suasana pusok ni uhur pe, boi do irasahon sidea holong pakon idop ni uhurMu. Sonai homa age hubani hasoman nami na ibagas parnaboriton, Inang Rumania Sidabariba, Sintua Riden Sipayung, Nyonya Rondina boru Damanik, Inang Deminar boru Tanjung, Nyonya Suandi Turnip boru Silalahi, Inang Rosminta boru Purba, Sintua Jidin Sinaga, Sintua Jan Riswan E. Simanjorang, Ompung Denis Damanik, Pandita Saripin Saragih, Nyonya Kertina boru Girsang. Hubani orang tua nami na boritan on pe, na sedang perawatan pemulihan, pitah hu Bamu do hanami marondos. Ase Tuhan, tambai Ham ma hamalumon hubani sidea hari lepas hari. Janah marhite hamalumon na humbamu, ijai ma sidea marasahon homa tanganmu na gogoh in, na mambere, mamasu-masu, melalui tangan-tangan ni perawat, dokter, age ronsi keluarga na mangkaholongi sidea. Sungkupi Ham, Segala sesuatu na ibutuhkon sidea dalam rangka pengobatan, dalam rangka pemulihan, bahkan age ronsi kasih sayang tongah-tongah ni keluarga pe, ase totap sidea Tuhan sada ibagas Ham, marsitonggoan, halani tonggo adalah kekuatan kehidupan nami. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Jesus, sonai homa age nari dob konsi salosei ibadah nami, iadongkon do rapat majelis jemaat i kuria-Mu. Bastu homa Ham, ase marhitei parrapoton ni majelis jemaat i kuria on, semakin boi ididah hanami Tuhan, aha ma na dob ihorjahon hanami, na ija na hurang, sonai homa sihol manotapkon aha do sihorjahonon nami bani tahun-tahun na laho roh. Yakin do hanami, bani parrapotan on juga ipataridahkon Ham do kuasa pakon hagogohon-Mu. Tarima kasih ma Bamu, on ma tonggo nami, ibagas Jesus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usibai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluh nami pe jogit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hite nami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibaen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur, boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pestamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do ahu, Tuhan, mamboban buah ni horja na binere-Mu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bai hurang ni panundukku, anju Ham ma ahu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goran-Ku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatam. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. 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 Shalom. Tarpuji ma Tuhan, kebaktianta sadari on boi mardalan ibagas na dear. Horas ma hubani nasiam na beribadah hun rumah. Tarima kasih. Adong piga-piga na sihol padaskon hanami hubani nasiam, hubani hita haganupan. Na parlobei, adong perbaikan lampiran surat keputusan. Ibasa hanami Lampiran surat keputusan nomor 23A.2.4.11/2020, tanggal 29 November 2020. Ketua Nyonya Mida Gultom, Wakil Ketua Sintua Nurita Saragih, Sintua Moris Purba, Sekretaris Bapak Obero Sipayung, Wakil Sekretaris Syamas Neliwati Surbakti, Bapak Denis Damanik, Bendahara Sintua Musa Damanik, sekaligus Koordinator Dana, Wakil Bendahara Syamas Benauli Tondang, Bapak Rudianto Sumbayak. Seksi acara, Koordinator Nyonya Rika Sinaga, Pandita Oberlin Silalahi, Nyonya Arina Sinaga, mewakili PIC Multimedia, Sintua Amlen Saragih, Sintua Helda boru Sipayung, Sintua Emelia boru Sipayung, Bapa Raymond Sijabat, dan Syamas Ramos Hutagalung sekaligus musik. Seksi perlengkapan, Koordinator Sintua Jaren Saragih, anggota Sintua Jasirman Simarmata, Sintua Barmen Damanik, dan Bapak Octavianus Hutajulu. Seksi dana, Sintua Wan Masdin Sinaga, Sintua Jaren Saragih, Sintua Barmen Damanik, dan Sintua Riverson Sitopu. Seksi konsumsi, Koordinator Nyonya Rosita Munte, anggota Nyonya Heni Sitio, Nyonya Aslinar Damanik, Nyonya Barmen Damanik. Seksi keamanan, Koordinator Bapa Lambok Siregar, anggota Bapa Putra Pinem. Seksi dokumentasi, tim multimedia di bawah Syamas Marlon Sumbayak. Sonai ma ralat dan perbaikan na boi ipadas hanami. Tarima kasih. Na paduahon, hubani haganup anggota huria na marulang tahun sadari on, Sintua Nehen Munte na marulang tahun sadari on atap pe ibagas na saminggu on, Sintua Nehen Munte, Iga Belinda Sinaga, Bapa Donald Iwan Gurning, Bapa Jaumum Sumbayak, Bapa Herdin Malau, Bapa Felix Sitopu, Nyonya Rosita Suryani Munte, Nyonya Roseni boru Damanik, Irfan Sinaga, Chandra Hidorat Sumbayak, Masriani Saragih, Feni Fejrianti Sinaga, Bapa Junaidi Girsang, Ronaldo Saragih, hanami mewakili anggota Huria GKPS Jemaat Khusus Cijantung, padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam, andohar ibagas na sehat, panjang umur, ipasu-pasu Tuhan ma nasiam. Na parpudi, sadari on saut do iadongkon hita rapat majelis evaluasi program 2020 sampai bulan 10, pakon rencana program kerja dan rencana keuangan gerejata tahun 2021. Tontu riap mambotoh do hita, rapatta sadari on berbeda dibandingkon pakon rapat-rapat sebelumni. Hanami PHMJ pakon piga-piga na boi hadir i gareja on via Zoom hubani haganup majelis. Arap uhurnami, riap hita haganupan marrapat hun rumahta be, ase haganupan dear evaluasi pakon rencananta tahun 2021. Jadi, secara resmi iundang hanami hita haganupan dihut bani rapat majelis sadari on. Irencanahon hita rapat jam 10. Tapi mangidah panorang sonari on, 10.15, imulai hita ma rapat majelista. Tarima kasih ma hubani hita haganupan. Na parpudi, horas ma hubani hita haganupan. Tarima kasih ma hubani haganup na domma melayani bani kebaktianta sadari on. Horas, horas, horas. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami.